Mój nowy rytuał przed snem. Plastry Good Night. Proste w użyciu, a różnicę czuć od razu. Pierwszy głębszy oddech i mam wrażenie, że płuca pracują pełniej. Śpię spokojniej, a noc staje się naprawdę regenerująca. Rano wstaję bardziej wypoczęta, głębszy sen, zero chrapania, a mąż wreszcie też śpi spokojnie. Dzięki lepszemu oddechowi łatwiej mi się skoncentrować, mam więcej energii i czuję, że naprawdę oddycham pełną piersią. Podczas treningu szybciej łapię rytm, mniej się męczę, każdy ruch jest lżejszy, a oddech swobodniejszy. Mały produkt, a tak duża różnica. Na noc i na dzień. Good Night to prosty sposób, żeby poczuć się lepiej.